Ridwan Moto. Oke guys, kali ini kita datang paket ya dari apa namanya? Bukalapak. Kita pesan dari Bukalapak. Aku laku, Bro. Aku langsung transfer ring. Oh, dari aku laku ya, bukan Bukalapak. Sorry. Oke, kali ini kita langsung buka saja ya. Nama disensor. Nama disensor ya, janganlah. Oke, kita buka aja, guys. Ya, semoga isinya Kata merah. dodol Garut ya. Yang pastinya janganlah. Nanti kita makan-makan, bukan buka HP. Packing sangat bagus ini, aman. Ribet kayaknya ya, bukannya ya. Bukanya juga Kayak buka bisa. perawan kayaknya nih. Nah, ini sensor dulu. Tuh, lihat di nononya. Oke. Kayaknya ini yang punyanya kayaknya udah harap-harap cemas ini. Rabu tekone Senin ya, berarti nak pesen Setu ya tekone Jumat. Oh no. Yes. Nah, ini apa coba, Bro? Ini adalah kunci pesawat ya. Ya, salah untuk digunakan harusnya. Jangan dicontoh teman-teman. Ini kurang bagus ya. Ini multifunction. Ayo, lambat kayaknya ini. Ini sebenarnya bikin videonya juga ini ya, dadakan ya. Kayak apa, dadakan rumah gitu. Slow mas, slow ya. Kan buru-buru, lihat cewek aja buru-buru. Masih segel guys ya. Semoga aja beruntung, dalamnya bukan dodol Garut ya. Oke. Coba Ini lihat. apa ini namanya? Xiaomi Redmi. Garansi tam. Oh, Tam itu Tamiya ya. Ya, Oh, ini bukan. segel. Segel. Ini segel. Ini Oh, ya iya. gitulah. Oke. Kita buka saja. Iya, kita buka aja. Ini multifungsinya nggak dipakai nih mas, guys. Oh enggak dipakai. Keren itu ya. Oke. Ya, berdoa aja semoga isinya bukan dodol Garut. Aduh, plastiknya kebuka. Wis. Gimana ya kalau buka HP baru itu kayaknya kesannya itu beda banget gitu. Slow bro. Wah, Waduh, ternyata masih kosong. jong ya. Aduh, Isinya masih putih, kayak paha Wih. bebek kuis, guys. Warnanya black ya, kayak yang punya kayaknya nih. Ini dilengkapi dengan charger, Iya. kabel. Oke guys, Silikon. Oh ya, silikon ini kepala chargernya ya. Kita coba nyalain ya. Udah ini. Coba kita nyalain. Oke. Wis, mantep guys. Mantap. Kayaknya ini Wow. bayarnya juga masih lama ini kayaknya nih, lunasnya ini. MI apa ya? Mi itu Nah nih, Mimi ini berarti. kelebihannya nih, bisa buat remote TV. Oh. Iya, my kamu God. baru tahu kan? Baru Saya tahu. juga ngarang padahal. Emang buat remote TV. Oh, buat remote TV ya? Berarti matiin dari handphone bisa. Bisa. Oke. Ini masih Mi aja ya, mobil Tamiya. Saya kira usah. Oke. Masih. Waduh, ternyata lama juga kayak Coba Asus. tolong dibalik ya belakangnya, saya pengen lihat nih Buset. mas. Wih, cakep guys. Gila, mirip. Ini sensor kaki. Oh, sensor kaki ya, terbaru ya. Terbaru. Oke, terobosan Oh. orang-orang gila. Ini kita MIUI mulai. 9. Wih. Wis. Apa artinya? MIUI kostumisasi yang terbaru. Iya. Oke, dia Bahasa lagi apa di ini? setup dulu ya sebentar. Ya. Bahasa Bahasa apa ini? Thailand. Thailand, yakin? Ntar nggak bisa balikin lagi. Jangan mas, saya bingung mas. Lokasi. Lokasi ya. Pastinya di Berasnya bawaannya. itu mah masih plastik ya. Lokasi India ya? Iya. Oke, India. Lewat nih. Bentar lah, Ntar. lewat. Setuju. Lain kali ya. Loh, kok gini lagi, Bro? Pilih dulu Bawa guys. set. Oke. Oke, kita masuk menu. Loh. Kok menunya gini doang? Yang bener. Ya mana? Udah bener.
Udah, HP-nya udah jadi. Udah mati. Udah jadi. Belum guys. Hah? Coba tampilan utamanya. Coba tolong kembali Kembali. back ya. Terus Terus? udah selesai. Bawaan aja. Ini kembali lagi. Ya udah. Oke guys, terima kasih ya untuk video singkatnya. Beli paket di akulaku.com. Beli aja pasti murah-murah bagi yang punya duit ya. Ya silakan. Terima kasih.